District Magistrate skatang dake an·ching aro ro·ong bokotanirangko champengna gita paragata. Saksa truck driver-ko helmet ganjanigimin Odisha-o dai gamatanga. Saksa Rohingya Muslim-ko police officer-rang rim·rikna gita man·aha. Saksa mandeni noko ganja kg 140 donugipako, chipke dongipako ra·sekangna gita man·aha. Rimchaksoa na·simang sakantikon da·alni skanggipa koborrangna, da·o na·simangna koborrangko parate on·engen. Salantian na·simang koborrangko ia channel-oniko knae rangna gita man·enga. Da·o na·simangna koborrangko joljol rongtalbate paraskaenga. District Magistrate West Jaintia Hills ajani section 144 CrPC-ko an·chingrangko aro ro·ongrangko bokotchakram biaprangko champengate donangna gita paragataha. Ian Mintu chibima ong·aha aro bang·a ro·ong an·chingrangko ia biaprangniko bokotenga inenba uamang aganangaha. Iani giminsa ja·mano neng·nikanirangko ong·jana gita iani gimin ja·kurangko de·angna gita kamrangko ka·angaha. Koborna paratani gitade ia biapoba chibimaniko rong·te an·ching mangmangko san bokotanirangko dakangaija ba champenganirangko dakaija ineba ba·ra cholarangko su·sranganikoba gari gora su·sranganiko aro bang·a jaborrangko skatang dake ia chibimao nagalatanirangkoba champengatanirangko dakengaha inenba aganangaha. Jeon ia chibimana neng·nikanirangko ong·atna gita a·bachengenga inenba aganangaha. Batanggimin somoionin ia chibimani salsa bate bate namjabate ong·siroroanirangko aro mitchiroroanirangko nikna gita man·enga. Jeon iano ba·ra cholarangko su·srangenga inenba aganangaha. Garirangko su·srangenga aro bang·a mitchignirangko skatang dake ia chibimaonasa ba chibima rikamrangonasa galatanirangko daktokenga. Iani gimin iako simsakna gita nangchongmota aro an·ching chibima rikamrangko skatang dake jakkalna gita nangja inenba aganangaha. Batanggimin somoionin ia chibimani salsa bate bate namjabataniko nikani giminan bang·a manderangan uiatanirangko on·angengachim. Koborna agananga, ia biapniko skatang dake an·chingrangko bokote niamgri ra·anirangko dakenga aro an·chingkosan ong·aija bang·a ro·ongrangkoba ia biaponiko dingtang dingtang biaprangona ra·angna gita kamrangko ka·skaenga ba bokotanirangko dakskaenga. Jeon iako bokotangna gita maming a·dok sorkariniba bil gnanggipa manderangni maming on·anirangko nikna gita man·ja. Iandake namjabate neng·nikanirangko nikna gita nangnikjani giminan National Green Tribunal NGT-rangba chirang aro chibima rikamrangniko skatang dake bolrangko den·peani, an·chingrangko konge ra·ani ba bokotani aro rong·te bokotanirangko raken champengataha. Jeokode ia biaprango chiring chibisikrang name rike dongna gita man·gen aro name ripinge rakkiangna gita man·gen. Iarangko da·on skatang dakna on·aiode, ia ja·manode namjabataona sokgen inenba uamang aganangaha. Minggipin koborko an·ching knaerangkuna. Tripura a·dokni police-rang saksa Rohingya Muslim-ko Bisnagar Sepahijala ajaniko rim·angaha. Jeon ia mande Agartala-ona flight-o gadoe Delhi songjinmaona songreangna gita joton ka·engachim inenba uiatanirangko on·angaha. Rohingya national mandean Sona Mia minggipa mande ong·a. Ua gario songreangengachim ia somoiosa police-rang ia mandeko rim·na gita man·aha inenba aganangaha. Ia mandeko judicial custody-on donangkuenga. Mia Bangladesh-ni Chittagong-ona katangaha. Jeon ua an·tang a·songtango dongna gita nangnikjaha. Ua batanggimin 2009 bilsion an·tangoni ia an·tang biaponi katbapilaha inenba aganangaha. Jeon Delhi songjinmaonasa ua songreanirangko dakenga aro an·tang bading chiwalani kamrangko ka·enga. Ua an·tang Rohingya Muslim-rang baksa bilsi 11-na kingking badingani kamrangko ka·enggipa mande ong·achim inenba police officer-rang aganangaha. Jensalo Mia an·tang ma·gipani saako knasoaha, iani ja·mansa ua Songsul a·songko Indo-Bangladesh border gita napangaha. Bangladeshangon uamang sima ari gita srik srik napanirangko dakenga aro srik srik re·angpilanirangkoba ia apsan biaprang gita dakenga inenba aganangaha. Sak hajalna bata Rohingya Muslimrang Myanmar-oni Bangladesh a·songona katbaha aro India-ona ja·mano katrigrikbaha. Jeon army-rang community-ni kosako namgijakanirangko nikna gita man·enga inen aganangaha. Bang·bata manderangkon katprange dongtokenga inen aganangaha. Skatang dake napsrukbagipa manderangko name nirikiani kamrangko ka·enga, jerakode a·song gipinni bang·e re·baaniko champengsona gita man·gen. Uamangko champengjaengchim ong·ode neng·nikani ong·gen, iani gimin sa police officer-rang uamangko re·bana gita on·angjaengaha aro raka ja·kurangko de·angenga inen aganangaha. Batanggimin sal somairangonin skatang dake India a·songona napsrukbaenba badingchiwalani kamrangko ka·enga. Ia nikgipa manderangni kosako raka ja·kurangko de·na gita nangchongmota inen aganangaha. Minggipin koborko knaengaskina, police officer-rang Sepahijala ajani Boxanagar biapniko bang·a ganjarangko ra·sekna gita man·aha. Ia man·gimin ganjaan ra·anchetatgimin kg 140 ong·pilgipa ong·a, jekon dingtang dingtang ajarangona parsokatna gita kamrangko ka·skengachim. Ia ganjarangko police officer Beliucher songniko tanggitik dake jinma chagrope sandiani ja·man man·angaha. Uamang iani gimin kobor on·ata komatsoa iani ja·man sa ia biapona re·angaha inenba police officer aganangaha. Police officer aro TSR jawanrang ia ganjako done donenga inenba knasoaha aro bakan ia biapona sandina gita re·angaha. Police-rang chonchonkalgipa drum adita teko man·angaha. Iano ganja kg 140-ko chipe donengachim, je nokni nokgipakon Hosan Ali minga, indiba ia mandeko rim·na gita man·jaha. Ia man·gimin ganjani daman palgenchim ong·ode lakhs-ni damni ong·a. Iako Ali an·tangni babilsio donangaha. Police-rang agananga, ia man·gimin ganjarangko ia mande Bangladesh a·song gipinona parsokatna gita tarie donanirangko dakengachim inenba koboro aganangaha. Bang·bata drugs-rangkon Bangladesh-ona parsokatna gita kamrangko ka·bataia inenba aganangaha. Police-rang ia a·selko mokordoma ka·angaha. Da·o dopate ia a·selo saksa mandekoba rim·na gita man·kujaenga ineba police officer-rang dos dakgipa aro ia ganjako dongipa manderangko rim·na gita sandienga inenba aganangaha. Ganjasan ong·aija gipin badingsrokani kamrangkoba Bangladesh a·songona bang·bata changon parsokatna gita jotton ka·ronga. Jeon uamang Bangladesh a·songona parsokatgenchim ong·ode bang·bata laprangko man·a. Iani gimin sa uamang India a·songo palaija ba gipin a·songrangona watatna gita jotton ka·skenga. Ia dake dakanian a·songna neng·nikanirangko ra·baani gita ong·a aro sima arirang gita sriksrik badingani kamrangara namen namchongmotja aro ja·mano neng·nikanirangko ra·bachongmotgen inenba aganangaha. Minggipin koborko knaengaskina, ong·ronggija obosta gita dakanggipa a·selgipa obostako nikna gita man·aha. Jeon Odisha-ni Ganjam district-o saksa mande truck gari salgipaba truck driver-ko uni helmet ganjanina 1000 dairangko gamatangaha inenba mejal salni bako kobor parataniko nikna gita man·enga. Bang·a biaprangon truck driver-rangko rim·anio maming helmet ganjanade rim·ako pangnan nikrongja aro ian ong·bewalba ong·ja inenba aganangaha. Aro bang·a police-rangan ba department-rangan ba traffic police-rangba iarangko ja·rikako nikna gita man·rongja. Koborna parataniko nikangna gita man·enga. Transport department-rang ia mandeni kosako batanggimin somoio uni minggittam dairangna segatangaha. Jeon ia mande an·tangni truck garini permit-rangko gital tariangtaikujaba register ka·angtaikuja inenba aganangaha. Rim·a man·gipa mande agananga, anga tangka paisarangko gamna nangani gitan gamangaha, aro uamang angko gari truck permit-ko gamjana 1 daikoba gamataha. Indiba jensalo anga chalanko porainia, unon uamang angko helmet ganjana 1 dairangko gamatenga inenba seaha inenba saksa truck driver aganangaha. Maina aro maini gimin ia andake department-rang uko helmet ganjana ine seaha iani gimin ma·sina gita man·jaha inenba ua aganangaha. Da·alsaani skanggipa koborrangko knatimsoengchakani pilakko mitela. Adita somoini ja·man na·simang nagnigipa koborrangko ia channel-o parate ong·tegen. Pilakko mitela.